Ыам ыйын хүрбэ биирис күнэ, ырыа күнэ. Таатта улууһун Ытык Күөлүн олохтооҕо Лена Макарова бэйэбин өйдүөхпүттэн ырыа аргыстаахпын диир. Кини күннээҕи түбүгүн уонна олоҕун аргыһа ырыаны хайдах бииргэ дьүөрэлиирин биһиги биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Хаһаайыстыба сарсыардааҥҥы түбүгэ бу курдук биир ыйдаах Дусялаах Муся үүт иһэр түһүмэхтэриттэн саҕаланар. Бу кэннэ уйаҕа турар кус-хаас куурусталар уочараттара кэлэр. Сайынын тэлгэһэ иһэ дьиэ кыылларынан толору буолар. Түөрт сыллааҕыта аҕалаабыппыт. Бастаан мин чоппуускалар ылан иитэн аҕалаабытым, кроликтар ылан иитэн аҕалаабытым. Онтон киһи төһөнөн иитэр да оччонон хайаан иһэр эбит. Өлбөтөн, арааһынай атын иитиэххин баҕараҕын. Макаровтар дьарыктарын дьиэ ис-тас үлэтин оҕону иитиигэ көрүүлэрин YouTube каналларынан сурутааччыларын кытта үллэстэллэр. Маны сэргэ Лена арахсыспат аргыһа ырыа эмиэ үгүс. Былырыыҥҥыттан Федот Аргунов аатынан оҕо искусствотын оскуолата Александр Павлов салайааччылаах уһуйааччылар инструментальнай ансаамбылларыгар Ленаны солистка быһыытынан ыҥыран тураллар. Бу Лена куолаһа сопрано, тыыннаах музыкаҕа ыллыырга наһаа барар. Ото сопрано куолаһы айылҕа мээлэ киһи аайы биэрбэт. Биир эмит киһиэхэ баар буолар. Уонна маннык киниэнэ үчүгэй баайы аһаҕас колоратурнай сопрано дьигинэ. Онон инникитин репертуар таларга наһаа үчүгэй итинник профессиональнай хампаһыытардар, нуучча да буоллун, саха да композитордарын айымньыларын ыллыахпыт дии саныыбыт. Эбээм ырыаһыт этэ, тойуксут, эһээм чабырҕахсыт, чычымах олохтоохторо. Оркестрга бастакыбын ыллыыр былаан дии. Фонограмматтан отой атын, олох тыыннаах музыка диэн истэргэ да үчүгэй, ыллыырга да үчүгэй. Холобура фонограммаҕа эн фонограммаҕа подстраиваешься. Онтон тыыннаах музыкаҕа эһиэхэ хайыыллар, эһиэхэ доҕуһуоллууллар былаа дии. Атын баҕайы, үчүгэй баҕайы ыллаан бараммын да достануонна. Ырыа хас биирдии үүнэр күнү дьэрэкээн кырааскаларынан киэргэтэр. Ырыа сырдык ыраны түстүүр. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.